Wel, fe drown ni nôl at lyfr proffwyd Jeremeia a throi nôl at y benod a ddarllenis i ar y dechrau, sef penod 36. Hanes y sgrol a'r brenin Jehoiakim. Gos na ddim un llyfr yn hanes y byd sydd wedi gwerthu mwy na'r llyfr hwn. I ddweud y gwir, os edrychwch ar restrau y best-sellers, fe welwch nad oes yr un llyfr arall yn dod yn agos ato. O blwyddyn, dyma'r llyfr sydd yn cael ei werthu fwyaf ar draws y byd. Mae wedi ei gyfieithu i fwy o ieithoedd na'r un llyfr arall yn y byd. A mae'n deg i ddweud nad oes yr un llyfr arall sydd wedi cael effaith ar y byd fel y llyfr hwn. Ac wy'n siarad wrth gwrs am y Beibl. A dyna yw mater ein pregeth heno. Y Beibl neu air Duw. Oherwydd dyna yw mater y benod sydd dan sylw. Ddim yn gwybod pa mor gyfarwydd i ni ar benod. Ond yn y benod, ni'n cael 4 golygfa gwahanol, gyda chymeriadau gwahanol ym mhob un. Ond y cysylltiad neu'r thema sydd yn cysylltu trwy'r cyfan yw gair Duw. Ac ni'n mynd i edrych ar 4 olygfa gyda ein gilydd. Felly, y golygfa gyntaf yn y benod, y gair yn cael ei gofnodi. Y gair yn cael ei gofnodi. Y flwyddyn yw'r flwyddyn 605 cyn Crist. Blwyddyn cythryblus iawn yn hanes y dwyrain canol. Oherwydd roedd Babylon wedi ennill brwydr fawr yn erbyn yr Aifft ac yn bygwth sawl gwlad fechan. Ac yn ei plith, wrth gwrs, mae Juda. Y brenin yn Juda ar hyn o bryd yw brenin Jehoiakim, brenin drwg. Mab y brenin da, Josiah, ond roedd e'n drwg. Roedd Jeremeia yn proffwydo yn Jerusalem ac roedd e wedi bod yn proffwydo am tua 20 mlynedd erbyn hyn. Mae e'n cael gorchymyn o ddiwrth Dduw i ysgrifennu y geiriau a gafodd gan yr arglwydd a'r sgrol. A mae Jeremeia yn ei fyndhau trwy alw ar ei ysgrifennydd, dyn o'r enw Baruch. I ysgrifennu'r geiriau a lefarodd Duw wrtho mewn sgrol. Wedi gwneud hyn, mae'n galw ar Baruch i fynd i dir arglwydd, i'r deml, a darllen o'r sgrol, fel bod pobl yn clywed am ryw reswm ni ddim yn gwybod,
doedd Jeremeia ddim yn gallu mynd. Falle oedd e wedi cael ei wahardd, neu falle oedd e wedi cael ei gaethiwo. Ond roedd dim hawl, doedd Jeremeia ddim i fynd, felly mae'n danfon Baruch yr ysgrifennydd. A'r bwriad, darllen y sgrol adnod 3, efallai y bydd ti Jwda pan glywynt am yr holl ddinistr y bwriadaf ei ddwyn arnynt yn troi pob un o'i ffordd aniwiol a minnau'n maddau iddynt ei drygioni a'i pechod. Nawr, mae yna newid yn digwydd, neu ddatblygiad o leia yn y benod hon. Datblygiad nid yn unig yn y mywyd a gwaith gweinidogaeth Jeremeia, ond hefyd yn nghwrs hanes. Oherwydd mae'r gair ysgrifenedig yn dechrau cymryd lle y gair oedd yn cael ei lefaru, y gair llafar, the spoken word. Mae yna drobwynt yma. Mae'r sgrol, y gair ysgrifenedig, yn dechrau cymryd lle gair llafar y proffwyd. Hanes am y sgrol yw benod hon, mwy nag am Jeremeia y proffwyd. A dyma fydd y patrwm. Yn raddol, bydd Duw yn gorchymyn fod rai yn ysgrifennu i air i lawr. Yn araf a graddol, ond yn sicr byddaw cyfrol at ei gilydd. Casgliad o ysgrifeniadau, yr holl eiriau a leferais wrthyt. Mae gan air ysgrifenedig fanteision ar air llafar. Gall lyfr neu sgrol ddim cael ei ladd, neu cael ei alltuddio. Gall sgrol cael ei gopio, fel bod llawer yn dod i'w glywed. Gall gair ysgrifenedig gael ei ddarllen, a'i ail ddarllen, fel bod llawer yn dod i'w glywed. Gallwch chi wirio air sydd wedi cael ei ysgrifennu. Yn haws na pan mae rhywun wedi dweud rhywbeth unwaith. Gallwch chi ddod nôl ato fe a fod yn siŵr mai dyma beth gas i ddweud. Mae Duw wedi rhoi sgrol neu lyfr i ni. Nid yn unig y geiriau arwyddodd i Jeremeia, ond i laweroedd eraill dros y canrifoedd. Bydd llawer o bobl yn ifydd fel Jeremeia a Baruch yn ysgrifennu y geiriau roedd Duw wedi rhoi iddynt i lawr ar bapur.
llawer ohonyn nhw ddim yn ymwybodol ar y pryd. Mae bod yn ysgrifennu gair Duw. Ond dyna roedden nhw'n gwneud. Tan yn raddol fe gwblhawyd y cyfan, y Beibl. Mae gyda ni gyfrol allwn fod yn sicr. Mae yn air awdurdodol anffeiledig oddi wrth Dduw. Ac felly fe ddylen ni ei drysori e. Fe ddylen ni ei ddarllen. Fe ddylen ni ei gredu e. Dyma Beibl annwyl Iesu. Dyma rodd dehailaw Duw. Y gair yn cael ei rhoi yn ail, yr ail olygfa. Adnodau 9 i 20. Y gair yn cael ei dderbyn. Rydyn ni'n neidio nawr i Rhagfyr o'r flwyddyn ganlynol. Pryd mae ymbryd cenedlaethol yn cael ei gyhoeddi. Di ddim yn gwybod pam, falle oherwydd y cyffro gwleidyddol oedd ar y pryd. Ta beth am hynny? Mae Baruch yn manteisio ar y cyfle. Ac mae e yn mynd i dir arglwydd yn ôl gorchymyn Jeremeia. Ac mae e'n darllen o'r sgrol roedd e wedi ysgrifennu gyda Jeremeia. Nawr, beth oedd yr ymateb? Wel, ar y bobl gyffredin, mae'n ymddangos nad oedd llawer o ymateb. Dwi ddim yn dweud dim byd, ond mae yna un dyn o'r enw Mecheia, fab Jeremeia, oedd yn ddyn mewn tipyn o awdurdod yn clywed. Ac mae yna effaith arno fe o leia. Ac mae e'n mynd ac yn adrodd am y sgrol ac am Baruch at y swyddogion, y tywysogion, bobl oedd rhain oedd yn gweithio i'r brenin fel llywodraeth, fel y gweision sifil oedd yn nhw. Hen ddynion oedd arfer gweithio i Jeremeia, tad y brenin Jehoiachim hyn. Dynion oedd siŵr o fod wedi dod o dan dylanwad y brenin da Jeremeia. Dynion eto mewn safle a awdurdod. A mae Mecheia yma'n adrodd iddyn nhw. Beth mae wedi clywed o'r sgrol. A maen nhw'n gwrando. A mae diddordeb dyn nhw. Fwy na hynny, mae'n dweud bod nhw'n ofni. Ofni beth maen nhw'n clywed. A maen nhw'n gwahodd Baruch i ddarllen y sgrol. Fel wedi dweud, maen nhw'n cael braw. A maen nhw'n gwneud dau beth. Maen nhw yn dweud fod yn rhaid i brenin glywed hyn. Ac yn ail, maen nhw'n holi Baruch ynglyn â tharddiad y sgrol. Beth ddigwyddodd? Sut mae hyn wedi dod i ti? Maen nhw moyn wneud yn siŵr fod Baruch yn dweud y gwir, adnod 18. Gofyn asan 17 i Baruch. Eglura i ni nawr. Sut y byd ti sgrifennu'r holl eiriau hyn? A ddywedodd, atebodd Baruch, ef,
ei hun, Jeremeia, oedd yn llefaru wrthyr yr holl eiriau hyn, a minnau'n ei hysgrifennu ag inc ar y sgrol. A maen nhw'n cael ei argyhoeddi bod hyn yn wir. Ac ar ôl hyn, maen nhw'n dweud wrth Jeremeia a Barech, wel dweud wrth Barech i ddweud wrth Jeremeia, ond dweud wrth y ddoi i fynd i guddio. Pared wrthyn ni, ble ti'n mynd? Mae rhaid ti guddio. Maen nhw'n amau beth bydd ymateb y brenin. A maen nhw'n poeni am ddiogelwch Jeremeia a Barech, felly maen nhw'n dweud nhw cer di guddio. Mae'n amlwg felly i'r dynion hyn, neu o leiau rai ohonyn nhw, i bod nhw'n arweinwyr ac mewn awdurdod ac yn gweithio i'r brenin i dderbyn y gair. Derbyn gair Barech, derbyn gair Duw wrth gwrs, gair Duw oedd yn y sgrol. Maen nhw'n moyn gwybod mwy. Maen nhw'n parchu y gair. A maen nhw'n moyn i'w brenin nhw glywed y gair hefyd. I bod nhw, fel wedys i, yn ofni bydd y ddim yn ei hoffi y geiriau. Y gair yn cael ei dderbyn. Pan mae gair Duw yn cael ei ddarllen a'i bregethu, bydd rai bobl, ni'n gwybod, yn anwybyddu. Bydd rai yn ddi-hyd. Ond bydd rai bobl am wrando ac yn cymryd y gair o ddifri. Bydd rai am ei astudio. A holi cwestiynau fel y dynion hyn. Fel pobl Thessalonica a phobl Jeremeia, pan oedd Paul wedi mynd atyn nhw i bregethu, i mynd adre, i weld oedd y pethau hyn yn iawn. Ac nid yn unig pobl gyffredin, ond fan hyn, pobl mewn awdurdod. A fi'n credu bod yn neges i ni fan hyn, rai sydd â phŵer, rai sydd â gallu, rai sydd â chlyst y bobl sydd mewn awdurdod. Falle does dim llawer, yn wedig y dyddiau yma, falle does dim llawer, ond diolch fod yn bobl, hyd yn oed heddi, yn ein gwlad ni, sydd yn derbyn gair Duw, ac mewn sefyllfaoedd o awdurdod. A falle fod clust ambell i berson mewn awdurdod ganddyn nhw hefyd. I ni'n gwybod am rai. Ac yma nhw'n credu gair Duw ar bobl. Un o'r pethau sydd yn rhoi thrill i fi, wedi rannu hyn gyda sawl person yn ddiweddar, yw clywed hanesion am bobl yn cael gafel mewn Beibl a ddim yn nabod unrhyw Gristnogion, ddim wedi bod i'r capel, ond maen nhw'n dechrau darllen. Ni'n gallu meddwl am un nawr yn un syth gwraig i bregethwr sydd yn dod ato ni. A hithau, ddim mewn teulu Cristnogol o gwbl, ond jyst wedi dechrau darllen y Beibl. Ac wrth darllen y Beibl, i gredu a throi. Duw yn gallu gwneud hynny, a mae'n dal yn gwneud hynny. A wedi clywed mwy nag tystiolaeth yn ddiweddar fel yna. Y gair yn cael ei dderbyn.
gweddiw bydd yn cael ei dderbyn yng Nghymru eto. Ond y trydydd olygfa, dyma'r olygfa amlwg, dyma'r olygfa bwysig yn yr hanes hyn. A mae'n hanes eitha dramatig yn dydy, trawiadol iawn. Y gair yn cael ei wrthod nawr, y gair yn cael ei wrthod. Rydyn ni nawr yn cyrraedd un o'r golygfeydd mwyaf rhyfedd a thrist yn yr Hen Testament. Oherwydd mae brenin yma, Jehoiachin, yn clywed am y sgrol, a mae'n galw amdano fe. Ac wrth i rywun ei ddarllen yn araf, sgrol oedd hyn, nawr yn dyfed dim llyfr, chi'n gwybod am sgrol fel doi golofn dych chi fan hyn, a chi'n agor y mas fel hyn yn di chi. Ac wrth cael ei ddarllen, mae'n tynnu cyllell yr ysgrifennydd, un o'r cyllell bach na bydde'n torri'r peniau, neu fe, pen knife. Dyna le mae'r enw wedi dod, neu fe, rhyw gyllell oedd yn torri'r peniau ysgrifennu. Mae'n cymryd un o'r cyllell yma, y brenin. Ac mae'n dechrau torri mas y colofnau o'r sgrol. Ac yn ei roi nhw'n y tân. Dyma'r gair oedd Duw wedi roi i Jeremeia, y proffwyd. A dyma brenin Israel, Jehoiachin, mab Josia, yn torri'r gair mas, yn drefnus, yn oeraidd. Dim byd mewn pwyol fan hyn. Dim jyst taflu'r sgrol yn y tân mewn rhyw dymer gwyllt. Na, mae'n torri mas, mynd mlaen, torri mas, mynd ymlaen, torri mas, taflu yn y tân. Mae rhywbeth ciaidd fan hyn, yn oes e? Rhywbeth ofnadw fan hyn. Mor wahanol yw dad e. Falle chi ddim yn cofio, ond oedd ei dad e, yn ei adeg e, o'n wedi ffeindio copi o'r Hen Testament, o'r Hen Deuteronomium, siwr o fod. Ac o'n wedi darllen o'i flaen. A beth nath e, torri ddillad. A beth mae fab yn neud? Torri'r gair, gan taflu yn y tân. Gweitha'r ffaith fod gair Duw wedi ei roi, ac gweitha'r ffaith fod rai wedi derbyn y gair, mae rai yn ei wrthod e. A rai yn ei wrthod mewn ffordd meleinig, fel y brenin yn y bennod hon. Ac ni'n credu yn dyn ni fod rhywbeth trist o berthnasol yn hyn, un hamser ni hefyd. Os mae yna rai yn derbyn gair Duw, diolch amdanyn nhw. Ond, ni'n rili ddweud bod y rhan fwyaf fel y brenin drwg yma. Does dim llawer o barch at y Beibl yng Nghymru ac ym Mhrydain erbyn hyn. Oedd arfer fod parch at y Beibl. Chybod, hyd yn oes oedd pobl ddim yn Gristnogion, oedd yna barch at y llyfr yma. Chi ddim yn beiddio dweud rhywbeth yn erbyn y llyfr yma. Ond erbyn hyn, na, dim llawer o barch. I gyd yn gwybod am yr hanes am un actor enwog, neu ddim enwi, sydd yn ryw gydiwr. Ac oedd e'n dweud pan oedd yn mynd i hoteliau fel Premier Inn, neu ble bynnag, ac roedd yna Beibl wedi cael ei adael gan y Gideoniaid. Gideoniaid yn mynd rownd ysgolion a rhoi Beibl i blant, neu Testament Newydd, a maen nhw'n mynd rownd hotels
yn rhoi Beiblau yna I bobl. Dwi'n gwybod os yma nhw'n cael erbyn hyn. Ond ar y pryd, roedd yr actor hyn yn dweud roedd e wrth I fodd yn troi at Leviticus 19 a rwygo mas. Mas o'r Beibl. Rwygo hynny taflu yn y bin. Richard Dawkins, yn I gyfarwydd y rai sydd yn dweud wrthyn ni, ni ddim yn gallu derbyn y Beibl I gyd. Ni ddim yn gallu credu Genesis. Ni ddim yn gallu derbyn hynny. Ni ddim yn gallu derbyn yr hanesion yn llyfr Joshua. Eto, ddiweddar clywed rhywun yn dilorni hynny, chi'n gwybod, am y dydd lle arhosodd yr haul. Ni ddim yn gallu credu hynny. Ni ddim yn credu bod gwrthiau, beth sy'n bod yna chi? Credu bod yna wyrthiau yn y Beibl, beth maen nhw'n neud? Torri nhw mas. Torri nhw mas, fel y brenin. Johau chym fan hyn, taflu yn tân. Dyn ni ddim moyn hynny. Dyn ni ddim yn gallu credu Paul. Bydd darllen Paul. Byddwch a darllen Ioan chwaith. Medden nhw wrthyn ni. Byddwch a darllen Eseia. Nid Eseia, ysgrifennodd Eseia. A ymlaen, chi'n gofyn beth oedd ar ôl. Wel, cwestiwn da, os dim byd llawer ar ôl gyda nhw. Ond hyd yn oed yn yr eglwys Efengylau, bawb. Ni'n gallu bod yn euog o hyn, hefyd. Falle mewn rai eglwysi, mae yna rai adrannau sydd ddim yn cael ei cyffwrdd. Falle rai athrawieithau sydd ddim yn cael ei sôn. Falle ni ddim cweith yn hapus gyda sôn am hyn. Neu am hyn, nawn ni dorri am mas. Allu bod yn euog, yn dyn ni, o hynny. Ond beth amdano ni ar lefel bersonol? Dwi'n gorddweud wrth ddweud ein bod ni'n gallu fod yn euog hefyd o fod fel y brenin fan hyn, nid yn llythrenol wrth gwrs. Ond dyn ni ddim yn parchu'r gair. Falle ni'n clywed rhywbeth. Ond ni'n just gadael ei fynd. Ni ddim yn ei fyddhau iddo fe. Ni ddim yn gwneud dim byd amdano fe. Dim yn gwrando. Neu falle just dim darllen o gwbl. Dim gwneud ymgais o gwbl I ddarllen y gair. Buon ni'n canu mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag eriod, gysur bont I'm calon, yn llyser wyw I'm trwd. Wel, gyda ni symud ymlaen at pedwerydd ar olaf o'r golygfeydd. Y gair wedyn yn ail ymddangos. Y gair yn ail ymddangos. 27 I 32. Yn yr olygfa olaf ydyn ni'n nôl gyda Jeremeia a Duw. Mae Duw yn gwybod beth sydd wedi digwydd a mae'n gorchymyn I Jeremeia wneud dau beth. Yn gyntaf, mae Jeremeia ei ysgrifennu ail sgrol. Ac yn y geiriau, yr un geiriau ag oedd yn y sgrol cyntaf, ond mwy hefyd. Yn ail, mae I ddweud rhywbeth wrth y brenin. Mae yna air i'r brenin drwy Jehoiachim. Oedd y brenin yn meddwl, trwy losgi'r sgrol, byddai pethau hyn ddim yn dod yn wir. Beth allwn ni ddweud o hyn I ni cyn gorffen? Wel, yn gyntaf, allwn ni ddweud mae Duw yn gweld yn ydw e. Mae Duw yn gweld beth oedd y brenin drwg yn gwneud. Mae Duw yn gweld beth I ni'n neud gyda'i air hefyd.
Mae Dyw yn gallu gweld beth sydd yn ein calon ni, ac sut ni'n ymateb i'w air e heddi. Yn air, bydd yn barn ni. Pob un sy'n esgeiluso neu'n amharchu ei air e. Dyna beth mae'n dweud wrth y brenin, deud I farn am hyn. A beth I ti wedi wneud ang air I, wy'n mynd I dy farn I di. Cael I ddim bod yn brenin yn hir, doedd o ddim yn hir ar ôl hyn. A neb yn eistedd ar orseddfainc Israel neu Juda o dy deulu di ar ôl hyn. Falle na fydd neb yn cael I dedfrydu fel Jehoiachim. Ond bydd ein diwedd ni'r un mor ddiflas os ydyn ni'n anwybyddu gair Dyw. Ond yn drydydd ac yn bennaf, ymdrechion, dynion I gael gwared ar air Dyw. Maen nhw'n methu yn y diwedd. Gall gair Dyw ddim cael ei rwymo. Gallwch chi ddim difetha gair Dyw. Mae sgrol yn cael ei ail ysgrifennu. A mae gyda ni'r hanes heddi. Dyma hanes y byd hefyd ffrindiau sydd yn gysur I ni. Gweithaf ymdrechion y byd yma I gael gwared ar gair Dyw. Mae gair Dyw gyda ni o hyd. Fe drio nhw yn China, fe drio nhw yn Rwsia. Methu. Mae gair Dyw yma o hyd. Maen nhw'n trio yng Nghymru. Bydden nhw'n methu yn y diwedd. O'n i'n meddwl prynhawn yma am y cenhadwr o Llanofer, Robert Jeremeia Thomas. Cofio hanes e? Oedd e yn ifanc, yn ei 20au. Yn ei oedran Thomas ac Owain. Ac roedd e ar dan dros I arglwydd mae'n mynd I China. Ath I China fel cenhadwr. Ac oedd e'n fe gas ei ladd. Fe losgon nhw'r cwch, os fi'n cofio'n iawn. A fe ddath Robert Thomas ar y lan, a fe laddon nhw yn syth wrth iddo fe roi Beibl i'r dyn. Oedd yn ei ladd e. Ac ar ôl lladd y dyn, fe gymron nhw'r Beibl, chi'n cofio yn creu ar milwr I hun, a dwdi'r tudalennau ar wal yn ei di. Ond fe ddath bobl I ddarllen yr adnodau ar di y milwr yna. A chi'n cofio beth ddigwyddodd? Fe droes Corea at Iesu Grist. Oherwydd gwaith Robert Thomas, y marw'n 27 mlwydd oed. Gair Dyw ddim yn gallu cael ei rwymo. Pobl yn dod I gredu trwy y gair. Gwywa gwelltyn, syrth y blodau, ond gair ein Dyw ni a saif byth. Amen.